毎度フォトグラファーの本田恵大です。今回のね動画なんですけれども、碓井峠ですねに来まして、今はねめがね橋の前でちょっと写真の方を撮ってます。で写真のスライドショーメインになるとは思うんですけども、ちょっと動画の方ですねぜひ最後までご覧ください。
Check the mic and make sure it sound right, boys. It sound right, boys. Sound right, boys. It sound right, boy.